Apha ke ndifuna sitshintshe okanye siconverte u-51.8 decimeters simse kwi-kilometers. Ngoko ke funeka siqale siqonde ukuba u-decimeters no-kilometers uthetha ukuthini ngokwe-meters. Masiqale ngo-51.8 decimeters. 51.8 decimeters sifuna umsa ke kwii-meters. Make siye ke. Okokuqala ke laa prefix udesi uyasixelela ukuba zingaphi ke ezi meters. Iiyunithi zethu ke funeka zibe zii-meters per i-decimeter. Apha ke ii-decimeters lena ingapha ngase-left nase-right zizocimana okanye sazixhaxa sishekelwe zii-meters kuba sifuna ii-meters ke apha ke. Ngoko ke imitha enye yenziwa zii-decimeter ezingaphi? Udesi kaloku besithe uthetha 1/10, udesi ngu-1/10. Ngoko ke imitha enye ilingana needecimeter eziyi-10. Okanye ke xa sineedecimeter eziyi-10 sinemitha enye. Ngoko ke into sayenza ke ngoku apha ke sizokuphindaphinda ke u-51.8 ngo-10 sibone sifumana bani. Masiqale iidecimeter sizicime okanye sizixhaxhe. U-51.8 simdivide ngo-10 uyafana no-51.8 umphindaphinde ngo-10. Apha ke sizawudivayida kuba sisuka kwii-units ezincinci siya kwezinkulu. Sizawufumana ke u-5.18 meters kuba sisuka kwii-units ezincinci siya kwezinkulu. Ngoko ke yiloo nto esibangele ukubana sohlula u-5.18 meters ke makasimseni kwii-kilometers. Make siyeni ke phaa ezantsi ke sibaleni ke. Masibaleni ke phana ke 5.18 meters siziconverte sizise kwii-kilometers. Ngoko ke saba nee-meters kwi-denominator, kwi-numerator sibe nee-kilometers. Into ebangela sibe nee-kilometers kwi-numerator kaloku sifuna ii-kilometers apha ke. Ii-meters ke sazixhaxha. Ukilo ke uthetha 1000, uthetha 1000. Ngoko ke 1000 meters ulingana nekhilomitha enye. Makhe sifuneni ke impendulo yethu sikwazi uzosheka nee-kilometers. Into esayenza ke apha ke sizokohlulahlula kuba kaloku sisuka kwii-units ezincinci siya kwezinkulu. Ngoko ke asizuphindaphinda. Ngoko ke make senze njalo ke sibone ukubana izawuthini na impendulo yethu. Ukhumbule nto enye yoba apha ke siyohlulahlula. Apha ke sino-5.18 okanye 5.18 over 1000 kilometers. Make siyenze ke ngohlobo olulula. Masithathe ke phana ke u-5.18 ke over 10 uzasinika loo nto leyo ke ngoku u-0.518. I-decimal siyise ngase-left, phinde sithathe vele u-5.18 simdivide ngo-100, i-decimal ke siyise ngase-left kabini ke sifumane ke u-0.0518. Siphinde ke sithathe ke u-5.18 simdivide ngo-1000. I-decimal ke yethu ke izolala kwindawo yesithathu ke. Mandikubonise ke izonjani loo nto leyo. 5 1 8, iqala phana ke, sibale 1, sithi 2, beku-0 wethu phaa, bengu-3, sibe kunye 0 vere, phela phaa ke kwindawo yesithathu ke. Nantsa impendulo yethu ke ngoku phaa siyifumeneyo, u-0.00518. Nantsiya ke impendulo yethu ke esiyifumeneyo, u-0.00518. Ngoko ke ii-decimeters xa sizisa kwii-kilometers sifumene u-0.00518. Ndiyathemba nawe ke ngoku uyayiqonda, kuba kaloku xa sisuka kwii-units ezincinci sisiya kwezinkulu siyadivayida. Apha ke ii-decimeters eziya zethu beziyi-51.8 ziye zahla zasinika u-0.00518, kuba kaloku sizisa kwii-units ezinkulu, ii-kilometers.